Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa abdih. Wa ala alihi wa ashabihi min ba'dih, amma ba'd. Falhamdulillah, thumma alhamdulillah. Siddi adecengeng loppo parellu ladde isukkuruki iye tongnge. Erenatu alhamdulillah, nafasiruntuki Fuang Allah Ta'ala sibawa uleng malebbi'e, uleng ramalangnge, uleng ero noddanai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 20 sebelum engkana. Sehingga mapatu tangkalinga faddongenna Nabitta nabaca usta-ustae atau pakkatobbae. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Fuang, talekka kasi barakka di bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Kemudian tappalettu laloka ki uleng ramalangnge. Nabitta nabawang marellauwi supaya ipalettu'i, ifasiruntu'i sibawa uleng ramalangnge. Makanna Pak, Ibu-ibu, iye dalle loppo naleki Fuang Allah Ta'ala tongkaki uleng ramalangnge. Pekko carana kasi iye kesempatangnge naleki Fuang Allah Ta'ala, imanfaatkangngi deceng-deceng. Nasaba magai, mega tu alebbirenna uleng ramalangnge de' talolongengngi kecuali uleng ramalang. Yang pertama, loka bahas cedde iye kasi'e, alebbirenna keistimewaanna uleng ramalangnge. Yang pertama, kelebihanna keistimewaanna uleng ramalangnge, ero faddampengenna Fuang Allah Ta'ala 24 jam sehari semalam. Artinna degaga tappettu. Tapi iya talolongengngi faddampengenna Fuang Allah Ta'ala ki uleng ramalangnge bahkan bisa 100%. Dengan syarat erenatu tajame kasi puasae akko essoi, kemudian istiqomah toki massempajang tarawe akko wenniwi. Nampa tu dalam riwayat Imam Bukhari, nafidakki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban." Dalam riwayat yang lain, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Nigi-nigi tau mappuasai ki uleng ramalangnge dengan penuh keimanan dan ihtisab, mengharapkan pahala di sisi Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka iye tauwe dosa-dosana mappura laloe yaddampengi ki Fuang Allah Ta'ala. Mappakkeroto dalam satu riwayat, nigi-nigi massempajang wenniwi ki uleng ramalangnge, artinna massempajang tarawih, maka iye tauwe akko najama ero dengan penuh keimanan dan ihtisab, yaddampengettoi dosa-dosana mappura laloe. Makanna tausahakangngi iye dua amalangnge kasi tafassukku'i ki uleng ramalangnge, erenatu puasa nennia sempajang tarawih. Akko masalah puasa nulle mapani nabahas paccaramae. Tapi iye lo parengngerangiki cedde masalah sempajang tarawe, Pak, Ibu-ibu. Parellu irisseng, iye sempajang tarawewe memang beda pendapatna ki kalanganna panritata dari segi jumlah. Engka makkeda arua rakang, de' nawedding lebbi. Ini pendapat Syekh Albani. Kemudian engka to pendapat makkeda ero sempajang tarawewe 20 rekang. Iye pendapatna panritata Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, dan Imam Hanafi. Akko jokkaki di Asia Tenggara atau daerah Malaysia, Thailand, rata-rata 20 rekang. Akko jokkaki lopak India, Pakistan, rata-rata 20 to rekang nasaba Hanafi kero. Mappakkero to akko jokkaki lo Mekkah, 20 to rekang. Nasaba umumna kero Imam Ahmad bin Hambal. Ye, engka to male arua rekang. Kemudian yang ketiga, engka pendapat 38. Iye pendapatna Imam Malik, nasaba nacceri kebiasaanna penduduk Madinah. Di zaman Imam Malik, 38 rekang najama tauwe ki Madinah, nasaba cia kala ki Mekkah. Kemudian engka lalo pendapat 40 rekang, pendapatna Imam At-Tirmidzi. Kemudian pendapat yang terakhir, erenatu pendapatna Imam Ibnu Taimiyah, termasuk ulamana Salafiyah. Kemudian pendapatnya Al-Hafidh Asy-Syaukani, termasuk ulama dari kalangan Syiah yang masih dianggap makkeda maselleng mopa alena. Tidak terbatas. Degaga batasanna. Tapi siddi bawang, Pak, Ibu-ibu, sepakai panritata, namadnessa haddese'na. Baik yang delapan ataupun yang 20 rakaat, rata-rata mengatakan, "Kunna na'tamid alal isi min syiddatil qiyam." Ero naseng ko to massempajang wenni ki uleng ramalangnge, rata-rata naseng to makkatenni maneng ki tongka'e nasaba mettaki tettong. Jadi ero sempajang tarawena Nabitta sahaba'e malampe tu. Makanna lupidakki dega masalah dari segi jumlah, idi mani bawang. Tapi makanja akko massempajaki arua rekang, sijang nampa selesai. Lebih makanja iye daripada massempajaki misalna 30 rekang atau 20 rekang nampa 15 menit selesaini. Jadi lampe tettonna irita. Lebih makanjai massempajaki 20 rekang setengah jam selesaini daripada massempajaki arua rekang 10 mi menit atau 10 mi 5 menit selesaini. Jadi lamanya berdiri. Makanya kalau dalam masalah sholat tarawih, Pak, aja lalo tu nato fanatik ladde. Nakkeda de mettoye naseng arua mi iya misalna. De telo tambai. Ternyata massempajang toni ki masigi e 10 mi menit selesai. Dega tarogi. Tebayangkanni Nabitta, Pak, Ibu-ibu, sempajang witiri'na bawang di selain bulan Ramadan 11 rekang. Tahajudna aja natatanai Nabitta malampe. Bahkan dua rekang mi bawang 5 mettoni juz nabaca lah kurang lebih. Magaro lampena sempajang tahajudna Nabitta, depa na sempajang tarawena. Makanna rogi ladde'ki tu. De'na marigaga taliki masigi arua rekang. Kemudian terkadang massempajang witri ni, de'na mariga. Lettuki matu bolata, talanjui pemeng, dega masalah. Ero naccangi Nabitta, akko massempajang witriki kedua lalenna siwenni. Akko sempajang taraweh huraki ki masigi e, tajama siki bola lebih makanjai. Nasaba ero sahabat e, bahkan Nabitta sendiri prakteknya, Pak, Ibu-ibu, ero sempajang taraweh hura najama ki masigi, hura to najama ki bola, bahkan lebih mape najama ki bola. Supaya magai? Supaya makanjai kasi tapatettottongengngi wenni-wennita di bulan Ramadan dengan sholat. Dan memang, Pak, Ibu-ibu, puasa dengan sholat itu tidak bisa dipisahkan. Akko engka tau makkukke mappuasa tapi de' nasempajang lima wettu, taddampengika tu, kurang sukku i ramalanna iye tongnge. Kurang kanjai. Nasaba ero puasae tergantung dengan sholat. Engka dua rukun selleng, Pak, Ibu-ibu, de' nawedding isalai. Kapang tasalaiwi masolakki. Runtu agamata. Akko engka tau taddampengi ka de nenre aji. Itu de'to makkeda namasolang agamana. Nasaba makkeda Nabitta, "An tuhijjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Enre'ko aji akko mullei. Akko de' tullei, de' to mampu, de' namariga. Ya leppessangngi rukun Islam dibagaikan lima, limatta ye. Ya leppessangngi siddi, de' namariga. Kemudian misalna idi de' to mappessu sekke, nasaba makasiasiki, de' to namariga, ya leppessangngi dua. Misalna idi de' to mappuasa ki uleng ramalangnge nasaba malasaki, ada udzur. Ya leppessangngi tellu, de' to namariga. Tapi iye, Pak, Ibu-ibu, iye dua ye, akko taleppessangngi salah siddinna, buangngi. Taleppessangngi sempajangnge, taddennai. Taleppessangngi anu e, syahadae, lebbi-lebbi pa hancuru'i agamata. Makanna iye dua aja lalo kasi naleppe. Biar apapun yang terjadi. Memang satu paket. Jadi, akko meloki lolongengngi faddampengenna Puang Allah Ta'ala ki uleng ramalangnge, tajagai puasatta, sempajatta, terutama sempajang tarawih khusus di bulan Ramadan. Nasaba akko tajaga iye dua, makkeda Nabitta, "Kharaja min dzunub kayaumi waladathu ummuh." Iye tauwe messu'i pole ki uleng ramalangnge bagaikan seorang bayi yang baru dilahirkan, nasaba yaddampengeng manengngi dosa-dosana. Kemudian yang kedua, keistimewaan bulan suci Ramadan, de' tololongengngi kecuali ki uleng ramalangnge. Aga tosi ero, Pak, Ibu-ibu, erenna tu faddoangetta ero wettue mustajabah kapanpun kita berdoa. Akko esso-esso biasa, itu mustajabah doata, engka siddi riwayat di hari Jumat. Itu pun dirahasiakan waktunya. Engka makkeda riwayat ketika khotib naik di atas mimbar. Engka riwayat Imam Muslim setelah sholat asar sampai mendekati maghrib. Engka to riwayat sahih sepertiga malam terakhir. Ini waktu-waktu mustajabah di selain bulan Ramadan. Tapi khusus ki uleng ramalangnge, Pak, Ibu-ibu, kapan saja kita berdoa itu mustajabah doata. Nasaba naponi Nabitta dalam riwayat Imam Tobroni dengan sanad yang hasan, "Fa inna lahu bi kulli muslimin fi kulli yaumin wa lailatin da'watan mustajabatan." Bagi setiap orang Islam, itu terdapat doa yang mustajabah kapan saja, fi kulli yaumin, dalam satu hari penuh. Nasaba dalam bahasa Arab, akko makkedeki fi kullin nahar, ero artinna sifolo esso. Tapi akko makkedeni fi kulli yaumin, satu hari penuh, artinna 12 jam. Wa lailatin, di sini menggunakan ta marbuto, ta bulat, artinna siwenni penuh. Nampa tu dalam ayat Isra wal Mi'raj itu menggunakan lafaz lailan. Degaga ta marbutona, nasaba magai? Nasaba sifolo wenni. Tapi akko engka ta marbutona, berarti siwenni penuh. Jadi, Pak, Ibu-ibu, 24 jam sehari semalam doata mustajabah di bulan Ramadan. Makanna aja tasia-siakangngi kesempatangnge. Akko engka hajatta, parelluta, takka limatta, mariloki ki Puang Allah Ta'ala. Doa mustajabah. Apalagi terkadang tu kasi pusiki nataro keluargata. Nasaba rata-rata, Pak, Ibu-ibu, lupedaki terus terang. Dalam satu keluarga engka tu yaseng amporo. Tette'i rata-rata dalam satu keluarga engka amporona. Bahasana de' najaji kasi. Nah, taddampengika terkadang tu, Pak, Ibu-ibu, engka yaseng amporo, engka yaseng anak mabetta ki bolata, kemudian terkadang ipikkiriki, yena matu ana'e pattamaka naraka. Namoje sempajanna, puasanna naseng de' to napigau'i. Napakasiri tongekka. Terkadang ada bahasa, yena matu anakku pattamaka naraka, taddampengika mapa tu ulekki olota. Makkeda terkadang tu anak mabettae, terkadang pattamaki suruga. Magi tosi? Nasaba mabettai anatta, napakasirini siddi kampong, bahkan terkenal ki kampong laingnge. Makkeda mabettai ana'e. Maka tengnga benni motoki makkeda, "Eh, Puang, memang anakku kasi mabetta ladde napakasiri nak ki kampongnge. Tapi talengngi kasi hidayata." Wettunna tette we matatta tello doangengngi anatta iye mabettae, ero to wettue macaweki ki Puang Allah Ta'ala. Nampa tu de tu langsung narubai anatta Puang Allah Ta'ala, nasaba moddane mita ko kerrakki, mario mita ko kerrakki marillau. Ero wettue macaweki ki Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah, Pak, Ibu-ibu, sebelum matiki, naruba Puang Allah Ta'ala iya ana'e matu. Justru alena matu membuat kita bangga. Makanya terkadang Allah berikan kita keadaan seperti itu supaya tambah macaweki ki Puang Allah Ta'ala. Terkadang engka tau yalengngi anak makanja dari awal, justru bangga dengan anaknya, akhirnya nalupai alena. "Eh, ero anakku alumni pole Mesir." Ternyata alena de nasempajang. Nallupewi alena. Tapi naleki Puang Allah Ta'ala, terkadang engka anak mappakkoro kasi amporo lalenna bolata. Ternyata ujung-ujungnya dia yang membuat kita bahagia. Alena justru rawaki di masa-masa tuata. Makana aja tallupai tu tello doangengngi anakta. Pura tellu pidakki, termasuk salah siddi kisah nyata. Mabetta mato ana'e riolo. Erena tu panritata Doktorandes Abdurrahman As-Sudais, Imam Masjidil Haram. Ero ana'e mabetta mato biasa. Tabayangkanni satu wettu tomatoanna mannasu pakkanreangngi kasi nasaba melo pole tamui. Purana nanasu pakkanreangngi napalenne'i ki olona, napakanjaki susunanna. De nametta engka Abdurrahman As-Sudais ero wettu umuru-umuru kurang lebih 5 taung. Menurut cerita yang ada. Aga napigau Abdurrahman As-Sudais, mala kessi, kemudian nabage-bage ki pakkanreangngi ero pura nanasu tomatoanna. Maga peddina atinna tomatoanna ero wettue. Manu'e de naga angke'na, dagingnge de gaga angke'na je. Kessi lalenna. Namo tabisse masessa to tabisse. Tapi titani tomatoanna kasi napahangngi agamae. Wettunna macai, aga napau? "Eh, Abdurrahman, assuno polekki bolae, jokkano naseng mantaji imam di Masjidil Haram." Ternyata, Pak, Ibu-ibu, apa yang disampaikan oleh orang tuanya ketika marah sekarang jadi kenyataan. Makanna akko maceki ki anatta aja takkade-kadei. Ada-ada kanja ipidangangngi wena iko tu matu pattama ka suruga. Deceng messu pole ki timutta. Karena ini doa. Dan ini, Pak, Ibu-ibu, doa orang tua kepada anak tanpa hijab. Tissega yaseng tanpa hijab. Artinna namo iye tauwe tomatoanna majani nita tauwe. Tette yakko marillo doangngi untuk anakna makbul. Makanna aja tapandang entengngi tomatoatta kasi. Terkadang taddampengngi ka, kadang engka tomatoa depa nassempajang. Namo puasa Ramalang maccuani de to nappuasa. Tapi kita sebagai anak tetap wajib memuliakan mereka. Nasaba magai, siddi baddoana bisa merubah hidupta. Doa orang tua kepada anak aja tapandang enteng iye. Nasaba tanpa hijab. Akko misalna, Pak, Ibu-ibu, apa doa-doa selain itu terkadang engka tu syaratna. Mesti hallala anre-anreta. Akko de nahallala anre-anreta, namo majjenggo-jenggoki, taddampengngi ka iye. Namo ahli sempajang lima wettu ki ki masigie, akko engka anre-anreta de nahallala, namo boreki de to naterima Puang Allah Ta'ala paddongengngi. Syaratnya makanan harus halal. Makanna akko meloki paddongetta iterima tanpa syarat, maka tasappai agamana ro doa natarima Puang Allah Ta'ala tanpa syarat. Namo makanangnge haram tetap to natarima. Lupidakki iye. Supaya akko kita dalam keadaan begini, usahakan tamanfaatkan iye paddongetta e. Yang pertama, ketika kita dalam keadaan dizolimi. Engka to mala waramparatta, engka to makkade-kadeki, de nacocok. Ero wettue, Pak, Ibu-ibu, memang hati sakit. Maka ero wettue akko mappakkero keadaatta, langsungki marillo, "E Puang, loka menre aji ya tongi." Aja mettona talappessangi doe kesempatakki. Tapi mega to makkukkue wettunna yakkade-kade de nacocok, justru nakkade-kade ero tauwe. Ifioi makkeda iko toji tu nasu to masekke, iko to nasu to mappake-mappake, de nacocok ero nakowe. Mapeddi ladde atinna we. Tinri-tinri. Justru ero kesempatangnge agi-agi melori, telori, illoniki Puang Allah Ta'ala. Mustajabah doata, Bu. Meskipun kata ulama dari orang kafir. Makanya hati-hati ki, siddi tu perlu yitori itu to kafere'e. Akko dizolimiwi. Tozolimiwi, kemudian akko merilloki Puang Allah Ta'ala labaki. Kemudian yang kedua, doa orang tua kepada anak. Mustajabah. Namo de nasempaja tomatoa ta akko nello doangekki dari dalam hati jaji. Kemudian yang ketiga, erena tu taddampengi ka iye jarang to de pahang iye, nafahang tau iye. Erena tu doa berjamaah. Usahakangi kasi tabiasakangi doa berjamaah. Puraki massempajang lima wettu wedding doa berjamaah. Dalam majelis taklim doa berjamaah ki. Nasaba magi? Napometto Nabitta, bahkan ada juga dalam ayat Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qad ujiba da'watukuma." Sungguh doa kalian berdua telah dikabulkan oleh Allah. Apa disebutkan dalam tafsir? Ternyata Nabi Musa berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Nasaba doa berjamaah, Allah kabulkan langsung doa mereka. Engka siki haddese'e dalam riwayat Imam Hakim, makkeda Nabitta, "Majtama'a qaumun fi baitin." Taddampengika, "Majtama'a mala'un yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'd illa ajabahullah." Tidaklah berkumpul satu perkumpulan. Di antara mereka ada yang berdoa dan yang lain mengaminkan. Illa ajabahullah. Kecuali pasti Allah Ta'ala akan mengabulkan. Kenapa di sini diartikan pasti? Karena menggunakan lafaz fi'il madi. Kejadian yang sudah lampau. Iya biasanna tu, taddampengi ka, akko napahangi tauwe bahasa Arab e, luar biasa dia kagumi ini bahasa. Biasanna akko meloki massempajang ada namanya qad qamatis shalah. Sungguh salat akan didirikan. Padahal itu menggunakan lafaz fi'il madi, telah didirikan. Kenapa? Nasaba akko hura ikoma tauwe mesti massempajang. Mappakkoro to iye. Artinna akko mello doaki berjamaah langsung diijabah oleh Allah. Perlu to engka lu sampekaki siddi paddoangeng. Nasaba iye tauwe, Pak, Ibu-ibu, terkadang salah penjelasangngi. Engka tu tisseng ada namanya doa sapu jagat. Iye doa sapu jagat, Pak, Ibu-ibu, engka ki lalenna akurangnge lafa'na, engka to ki haddese'e. Kalau dalam ayat Al-Quran, "Wa minhum man yaqul, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kemudian engka to ki haddese'e dan diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Iga ye Anas bin Malik? Pelayanna Nabitta. Jadi Anas bin Malik napaui makkeda iye Nabitta termasuk doa favoritna iye. Doa sapu jaga e. Magi tu nabaca Nabitta? Nasaba dari segi arti, Pak, Ibu-ibu, sangat luar biasa. Tapalani rata-rata, Robbana. Kalau secara mengartikan, secara makanja, Robbana, ya Tuhan kami. Atina, kalau Engkau berkenan, berikanlah kepada kami, fid dunya, di dunia ini, hasanatan. Di sinilah luar biasa bahasanya Al-Quran, penuh dengan, apa namanya, balago mante, bahasa yang sempurna. Hasanatan ini namanya kalimat atau isim nakiroh. Apa itu isim nakiroh? Yakni kalimat isim yang bermakna umum, mega artinna. Jadi ketika kita katakan, "Rabbana atina fid dunya hasanatan," ya Allah, berikanlah kami di dunia ini hasanatan, kebaikan apa saja. Yillo maneng adecengenna lino. Makanna taddampengika orang yang mengatakan hasanatan, ero perilluanna mega ladde, engka manenni kero adecengenna lino nillau. Taddampengika iya de usicocok akko engka to makkeda, akko mubaca hasanatan, itu cek kosong, muliseki pa nappa yalekko, salaki. Nasaba akko nafahangi tauwe bahasa Arab e, tidak mungkin hasanatan na artikan mappakero. Hasanatan artinya kebaikan apa saja di dunia, ya Allah, alekka. Diserahkangngi ki Puang Allah Ta'ala, tega makanja nalekki Puang Allah Ta'ala. Itu hasanatan. Tapi akko tafamattoki laleng atitta siddi mi tillau, berarti siddi mi tama, belum tentu diterima. Nampa tu ki lalenna Akorangnge bahasana mappakkero, nasaba memang bahasa Quran sempurna. Artinya kebaikan apa saja ya Allah, alekka ki linoe. Tapi terkadang, Pak, Ibu-ibu, itu nalekki Puang Allah Ta'ala adecengeng, de langsung nale manekki. Nasaba nisseng keadaatta. Terkadang akko marilloki asogireng, rata-rata idi marilloki asogireng. Fa meloka kasi mega dalleku, mega duiku. Loka mabbangun masigi, meloka mabbangun pondok pesantren, kasi loka bantu ero to masesse. Tapi depa nalekki Puang Allah Ta'ala, nasaba magi belum lagi cocok pada saat ini dengan kekayaan yang banyak untuk kita. Terkadang wettutta makasi-asi tasedding, justru di situ kita banyak berdoa, justru di situ kita jadi ahli masjid. Tapi ternyata wettutta nale Puang Allah Ta'ala dalle loppo, taddampengika, jangankan idi, sahabat e nabawa namo sempajang Jumat detto najamai. Nasaba magi Allah berikan kita sesuai kebaikanta yang terbaik ketika itu. Makanna Nabitta tu nabaca ye paddoangengnge, banyak sekali kelebihannya. Wa fil akhirati hasanatan. Puang, telle tokka kesi'na adecengenna ahera. Apa saja kebaikan akhirat alekka. Ikanjana paddoangengnge. Termasuk engka dua, Pak, Ibu-ibu, doa. Ini diceritakan dalam hadis, ini dibenci oleh Allah, de napojiwi. Yang pertama, marilloki supaya yalekki sifat sabbara ketika tidak ada ujian. Degaga ujiatta iya, dega masalata, maka deke ifattelleka kasi sabbara, Puang we. Telleka sabbara, padahal dega masalata. Artinna aga? Ero wettue milloki abala. Nasaba sifat sabar itu akan ada ketika ada musibah. Akko degaga masalata, tiba-tiba makkedaki fatelleka kasi sifat sabbara, maka berarti marilloki yolo abala itu. Makanya kita minta doa sabar ketika ada musibah. Misalnya engka masalata siba keluargata, fatelleka kasi sifat sabar. Itu memang cocok. Tapi degaga masalata, marilloki sifat sabar, ini ndak bagus. Nasaba milloki abala. Kemudian yang kedua, marilloki terlalu mendetail. Puang, tapattamaka surga Firdaus. Tapi siruntuka kasi ero bidadarie, ero makanja matanna, ero mappake, mappake, mappake. Nateppu maneng. Padahal akko tololongenni surga Firdaus, engka manenni ero tillau ero. Namo de tateppu, tassiddi-siddi engka to. Jadi, terkadang kita meminta secara umum, dan ini memang naajarkan Nabitta. Silahkan, de'na mariga marilloki loka oto, Puang. Tapi siddimi tu tillau. Belum tentu yalettokki, sesuaikan dengan kebutuhanta. Artinna aga? Ini doa usahakan kita amalkan, kita baca, akko meloki marillo doang. Kemudian yang kedua, Pak, Ibu-ibu, lu sampekaki akko marilloki aja lalo tallupe tello doangang itu sellengi. Nasaba makkeda Nabitta, "Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, walahu bi kulli mu'minin wal mu'minah." Nigi-nigi marillo doangngi untuk seluruh kaum muslimin, laki-laki dan perempuan, maka lolongengngi iye tauwe pahala sebanyak jumlah kaum muslimin, laki-laki dan perempuan. Cicami marillo doang, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat." Maka pahalanna 2 miliar lebih. Nasaba magi jumlah sellengnge makkukue, Pak, Ibu-ibu, lebih 2 miliar. Nampaki kecica marillo doangnge. Termasuk amalang pole ki guru-gurukku sebelumna. Akko meloki, Pak, Ibu-ibu, termasuk nissekki tauwe ki ahli kuburu'e. Biasanna tu akko laloki kuburu'e, kuburan Baki. Misalna, laloki koro marillo doki. Atau takiringengngi surah Al-Fatihah. Magi naparellu ikiringeng surah Al-Fatihah? Akko laloki Al-Fatihah, taniakeng untuk tu sellengnge koro. Supaya magai, supaya engka kasi kirimanna karo to matewe ro. Engka adecengeng nalolongeng. Kemudian yang kedua, Pak, Ibu-ibu, akko mateki mato engka sambukki mega to missekki. Nasaba itu di alam barzah, di alam kubur, makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Muslim, "Hum yatazawaruna fi kuburihim." Mereka itu berziarah di kubur-kubur mereka. Bahkan ada dalam tafsir Ibnu Katsir, itu di situ diceritakan satu riwayat, ada orang tua yang membanggakan anaknya yang menjenguk dia. Engka niro naseng anakku kasi jokka lo mitaka, napidangi penduduk kuburu laingnge. Saling membanggakan satu sama lain. Makana makkeda panritata, akko laloko siddi kuburu mubacangengngi Al-Fatihah, akko mate ko matu, mega sambuk ko naseng. Magaro iseddi, Pak, Ibu-ibu, akko tamaki kuburue degaga anggota. Justru malaika mi yewa siruntu. Tanna maka sessa. Tapi akko engka sambuki, engka hiburki, bahagianya luar biasa. Kemudian selanjutnya, termasuk keistimewaan bulan suci Ramadan. Erenna tu ko to massidekka ki uleng Ramalangnge, Pak, Ibu-ibu, sidekkata maloppo pahalanna. Makkeda Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, "Sadaqah fi Ramadan ka sadaqah fi yaumil Jum'ah." Sidekkata ki uleng Ramalangnge pappada tu pahalanna ko to massidekka akko esso Juma'i. Akko esso Juma'i biasanna tu mega kasi tomatoatta napagguruki nalekki dui, bahkan ta 100 rupiah, 50 rupiah riolo nalekki. Nasiroki massidekka matteppang ki masigi. Mapalladda tu yang kelinga, pengurus masigi, bendahara, tu napau untuk almarhum sekian, almarhum sekian, almarhumah sekian. Magi na mega tomatoatta riolo massumbang akko esso Juma'i. Nasaba pahalanna berlipat ganda bersedekah di hari Jumat. Parellu irissa, Pak, Ibu-ibu, iyeki uleng Ramalangnge satu bulan penuh, akko massidekkaki pappada tu pahalanna akko esso Juma'i. Makanna aja tappettu tu massidekka, minimal esso-esso ciceng. Termasuk terkesakka iya lu sampaikangngi live, lu sampaikangngi, nasaba di malam kedua sempaka maccarama di Masjid Ar-Rahmah, Kampung Duri, Tanduk Tedong. Engka kero dua pengumuman, sempaka suuzon, prasangka buruk. Nasaba mage engka to massumbang 1,5 juta. Tapi makkeda iya tauwe massumbangnge naseng teppuka wenni-wenni 50 sebbu. Engka to massumbang 3 juta, ciceng nabberang. Tapi makkeda naseng tateppuka naseng wenni-wenni 100 sebbu. Wettunna wangkelingi laleng atikku bara melo je yasengngi tauwe. Wenni-wenni moli teppu senna. Tapi Pak, Ibu-ibu, ternyata di subuh hari nukkarka Puang Allah Ta'ala pemahaman luar biasa. Sehingga laleng atikku makkedaka iya tauwe to makanja. Magi? Iya tauwe pertama melo kasi wenni-wenni istiqomah massidekka. Kemudian yang kedua, maga tasedding akko mattengngangi massidekka 100 sebbu bertepatangi dengan malam Lailatul Qadar. Ikali dengan 1000 bulan. Tiap hari bersedekah 100 ribu, 70 juta adecengenna sampai 1000 bulan tiap hari. Maga tasedding. Tenna sangat luar biasa. Makanna akko weddingngi assidekkaki esso-esso atau wenni-wenni ga, akko parellu tu ifenre taligarui. Nasaba magai, iye pahala talolongeng berlipat ganda. Terutama terakhir lu pidakki, erenna tu kasi aja lalo tallupai kedua to cejangekki orang tuata. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, lo pidakki terus terang, de tu gaga tau rela mengorbankan nyawanya setiap hari untuk kita melebihi orang tua. Itu tomatoatta pengorbananna untuk idi luar biasa. Bahkan bukan hanya jutaan, miliaran, bahkan triliunan orang tua kita habiskan uangnya untuk kita. Dissa toleta. Makkukkue deni gaga kasi, iga meni naharapkan anakna iye tuo mopa makkukkue. Makanna aja tallupai tomatoatta namo 1000 mi rupiah. Nasaba mage sidekka 1000 rupiah. Ikali 700, berarti 700 sebbu nalolongeng adecengeng akko massidekkaki 1000. Maga tasedding idi, tiba-tiba engka pake takkappo, kemudian tukka ilise'na 1 miliar dui. Maga riota luar biasa. Makkeda, "We, de nalo pikkiriki kehidupakku 10 taung." Marioki nasaba magai, mega ladde je. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, lebih mariopi tomatoatta ko massidekkaki untuk alena. Nasaba magai, idi ki linoe. Akko kurangi duita, wedding mopaki massappa, wedding mopaki minrekki bali bolata, wedding mopaki minrekki keluargata. Engka wettutta massappa, tapi tomatoatta taddampengika akko makurangi boko-bokonna, maka masessa tongenni tu. De naga nahara kecuali idi makkukkue. Makanna lupidakki aja tallupai tomatoatta kasi. Salah satu bentuk kanja'na ada'na to Sulawesi e, to Ogi e. Ini saya pun bangga menyampaikan. Salah siddinna tu bentuk berbaktinya seorang anak kepada orang tua. Terkadang tauwe depa nalettu kue, depa napahangi. Akko engka keluargana kasi mate, kemudian hura malleppe, mabbaca-baca untuk keluargana. Mega tu ko de napahangi, luruskangi cedde. Mega tu keluargata, tomatoatta riolo, akko hura malleppe tauwe mesti mabbaca-baca. Tissaga maknana magero mabbaca-baca. Terkadang engka makkeda, "Iye sebaki e kasi uniakangi untuk tomatoakku to lebu e almarhum almarhumah." Tissaga, Pak, Ibu-ibu, justru iye anak e termasuk anak makanja, marengngerangi kasi ketika dia bahagia kepada orang tuanya. Mannessani akko uleng ramalangi, mannessani panen raya manekki. Tapi iye tauwe meskipun mega nalolongeng, mega naduppa pahala, de nengka nallupai tomatoanna. Makkeda maneng panritata, Pak, Ibu-ibu, biar dia Muhammadiyah, biar dia Salafi, biar dia Wahdah Islamiyah, biar dia NU. Makkeda manengngi akko massidekkeki untuk tomatoatta lettu pahalanna. Karena iya to mabbaca-baca sibaki e, nasiro fu i mabbaca, niatna ero sidekka untuk tomatoanna. Aga salanna coba? Makkeda anu je ustaz, engka je nabaca-baca naseng. Taddampengika, itu nabitta, namo nabitta akko melo manre mabbaca mato. Engka dua riwayat, engka pakai bismillah mi. Dalam riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih, bismillah wa barakatillah. Makkeda nabitta, dengan menyebut nama Allah, fattaleka barakka ki anre-anreku. Nabitta nabawa marillo doang akko melo manre. Makkeda cocok itu ustaz, akko itu mana baca, namu ya wanre toh. Sunnah. Bahkan Imam Ibnu Taimiyah mengatakan wajib baca bismillah kalau mau makan, Pak. Tapi naseng canyero nabaca. Aga nabaca? Engka je wangkalinga nabaca ayat Al-Quran. Justru yena accanae Pak Imam riolo, Pak, Ibu-ibu. Magi nabaca Al-Qurangnge, bahkan yang dibaca itu surat Al-Baqarah. Coba mi tangkalinga pu, pabbaca-baca ko mabbaca. Rata-rata nabaca Al-Fatihah, Al-Baqarah, ayat kursi, termasuk Al-Baqarah mato, dua ayat terakhir. Rata-rata Al-Baqarah nabaca. Magero Al-Baqarah nabaca? Nasaba engka metto haddese'na riwayat Imam Muslim. Inna syaitan yanfiru minal bait tuqra'u fihi suratul Baqarah. Ero setangnge tu medde manengngi pole ki bolata. Akko ki bolata ibaca surah Al-Baqarah. Jadi tujuanna tu pabbaca-baca fu imang nabaca surah Al-Baqarah wettunna mabbaca supaya messu manengngi setangnge ki bolae. Kemudian, agapi manfaatna? Engka to to makkeda akko hu ribaca de wanre. Justru akko engka pabbaca-baca nabaca ayat Al-Quran wettunna mabbaca, justru Pak, Ibu-ibu, ini akan jadi obat untuk penyakitta. Tapala tu kafang, "Wa nunazzilu minal Qur'anu ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, kami telah menurunkan Al-Quran sebagai rahmat dan obat bagi orang beriman. Makanna akko engka nabaca-baca pu imang, nabaca ayat Al-Quran, yang penting tangkalingami nabaca. Emmi akko maggaremengngi. De nirisseng aga je nabaca, yang penting. Apa taddampengika engka toje i Pak Imang. Nattungkena mabiccu-biccu ka ko mabbaca supaya dega gantiwi. Seharusnya yabbu-abbu yakko to mabbaca supaya itu menjadi obat. Supaya nisseng to tauwe nagguru toi munri. Jadi ibaca yabbui supaya mantaji obat ikasina. Cuma terkadang engka to salah paham. Ubela-bela cedde salafi. Engka to yaseng posi bola. Nah, baca kedua fosi bola. Siddi baki. Tissega pa ibu-ibu aga maknana ero fosi bola libaca. Pura wakkutanang tomatoa ki daerah Sengkang, daerah Atapangngi. Makkeda aga maksudna, aga ro artinna fosi bola, makkeda mappakkenae. Riolo naseng, engka keluarga makkibbu acara maggere bembe. Ternyata mega ladde takkappo tama. Ero wettu naseng mappikkiri funna bola, weh, ako upalenna i naseng manengi, nasu-nasu cappu dega nanre fonra-fonra bola. Akhirna aga nale sibaki napalle manengi kero nasu-nasu. Akhirna engkani anakna melo manre, naseng we malupu ka ma melo nak manre, naseng terumi je yolo. Heh, magi tu naseng yaccangi manre. Iga funna naseng iya? Naseng tawana pangonra bolae. Tissega maksudna tawana pangonra bolae, idi matu melo manre, terumi yolo mende temue. Jadi ero gunana ro baca-baca fosi bola pa ibu-ibu supaya engka tanre idi pangonra bolae, punna bolae. Nampa tu tomatoatta riolo accana, ako nabaca-baca tellu baki, mesti dua baki nabberang. Nasaba baki pertama untuk sidekkana kasi untuk tomatoanna. Baki kedua untuk doa salama. Dalilna mannessa pa ibu-ibu. Nasaba engka toje ustaz. Naseng de'na wedding mabbaca doa salama itu. Salama ni naseng nabaca si. Memang engka metto haddese'na riwayat Imam An-Nasai dengan sanad yang hasan. Makkeda Nabitta, "Inna sadaqatal muslim tazid fil umr wa tamna'u maitatas su' wa yudhibullahu bihal kibar wal fakhr." Ero sidekkana to sellengnge akan menambah umurnya. Tattamba umurutta. Berarti malampe-lampe umuru ero. Wa tamna'u maitatas su', dan dapat mencegah bencana yang akan menimpa kita. Salama'ki, poleki abalae. Makanna isebut doa salama. Baca-baca sidekkah. Supaya mage salama'ki. Memang Pak Ibu-ibu, yang menjadi tolak bencana dalam kehidupanta ada dua. Yang pertama sedekah, yang kedua doa. Engka manenni ki baca-baca ero. Makanna dua baki nabberang, kemudian siddi baki nanreki bolae. Aja lalo memiliki keyakinan ki makkeda, "Wih, akko de ubaca fosi bola nalasaika matu i." Siselle-selleki tu naseng malasa sitaung. Nasaba mage, de nibaca fosi bola nalasaiki. Ah, salani ko mapakkerui. Nasaba mage, sakit, sehat, semuanya datangnya dari Allah. Itulah keyakinanta. Mudah-mudahan aga kasi isampaikan iye ele'e, mabbarakka maneng ki idi maneng, sehingga dapat diamalkan. Seandainya engka kasi pendapat salah, taddampengika, nasaba ya, namanya kita juga masih belajar semua. Hadza minni wa afa minkum. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.